Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kabikolan, maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Nagandabi ka mo sa OKFM, membro ka na KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, 36 minutos pasado alas 6 ng aga. Talaga? Totoo? Totoo ba ang chismis? Ang orihinal na intrigero, asin chismoso sa radyo. Puro chismis, walang bintis. Si David Giuliano, nagbabalik sa programang Chismis is my business. Maray na aga, uyaan headlines, kasito yung mga chismis, ang unya namin na pag-aga, kasal kan sarong retiradong retired judge, sakaan sa indang magayunggay na kasambahay, dagos na sa bulan na Pebrero, big time engineer contractor na Taganaga, nakanakagisa na nga Disyembre, tulunggayong warrant of arrest and picture Bisaya, sa violation kan BP 22, inadvisan kan sa mga kabat sa Ateneo na umuntok ng kasusugal. Yan ang headlines kan mga chismis at yan ang detalyes. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Okay, okay, okay FM. Gusto ko, okay ka. Mga tugang, good morning. Kuya mo niya na detalyes, kan sa tuwa mga chismis, ang niya namin na pagkaaga, nagiging sinturoning debate kan mga chismosong mga residentes, kan zona 3, kan Concepcion na Pequeña Naga City, kung isa'y managandaan masurti sa dua, kung baga si judge o kayaan sa inang kasambahay, ini katagod ka na sigurado ng kasal kan dua sa maabot na bulan na Pebrero. May isang munting tindahan. Sinasabing maswerte ang kasambahay, ninulita si judge sa bako pang Dito ay asikaso bako pang atamanon. Kaya pa kayo ni magpasiring sa sayang farm dyan sa Nabua Araldao. ito ay hindi. Asi nakakapamanila panganin ng solo para maglakaw kan sa mga papeles duman sa Korte Suprema kan Pilipinas. Ngunit bakit mayroong tao? Apuera kayan mayong makontra sa kasal, ninulita anduang aki, yaw naman duman sa abroad. Samantalang may nagsabing masurti man si judge, ninulit ang kasambahay 26 anyos pa sa nanidad. Daragan-daraga, magayong-gayon halangkaw mo rin asin tapos man ng hotel and restaurant management.
Malanganit magsisyam naman na taon na ini sa indang kasambahay. Si Judge nabalo naman pirang taon na nakakaagi. Maswerte subot ang kasambahay. Ninulita paut man siya kan halangkaw na maray na pensyon ni Judge sa bulan-bulan. Ninulita kanina mag-retire. Inabot niya ang halangkaw na maray na sweldo. May baretang ugmaman nga ni ando ang aki sa abroad. Ninulita sigurado nang may maataman sa nakama. Inisubot papadangato, ninulita agum niya ang maataman sa saya. Ana dua nakatalanay kasal sa bulan na Pebrero. Ninong pangani ana sarong bantugan na hotel magnate digdi Sanaga. Si Judge sa day malingawa ninulita awardi mananikan na Korte Suprema kan Pilipinas bilang sarong judge sa Camarines Sur na marikaso na maray na magbabaaning desisyon sa mga kaso. Apwera kaya na inina-awardan bilang sarong judge, simple yun sa nakon mamuhay. Igwa na kitang 16 minutos bago mag alas 7 ng aga. Sa sarupang chismis, ngunyan na pagkaaga, luway-luway nang nagpapaingalo sa pagsusukal. Ana sarong bantugan na engineer contractor digdi Sanaga bago siya mapriso o kaya interong mati ana sa iyang kayamanan. Sa grabing maray na kasusugal, si engineer bantugan pang kontraktor digdi sa Camarines Sur. Alagad ang pinagahaman niya bakong mga patrabaho kang gobyerno, arukan mga tinampo kaya tulay, imbes mga pribadong patrabaho, arukan mga condominium unit, mga darakulang harong, pag-develop din mga commercial complex, di ba pang big time na mga kontrata. Alagad na pisar na kadakulangan sa mga kontrata, kanakaaging Disyembre, tulong kayong warrant of arrest ang ipigsir Bisaya o liman sa violation ka na BP 22. Siya kinasuhan kan mga negosyante, partikularmente mga hardware, na kinukuanan niya ni mga materyales para sa iyang construction na business. Dahil niya nabayadan ang mga dapat niyang bayadan kung kaya sabay-sabay na nagpurtukan sa mga pinag-isyong cheque. Si engineer pag nakakakubra, imbis na nasikason, iyo ang bayadan ng mga kompromiso, pag susugal, partikularmente sa mga darakulang kasino sa Manila, asin ko nini nasa Naga, dahil untok man siya nagdidirbi sa mga big time na padirbi, adigdi sa probinsya ng Camarines Sur. Inadvisean siya ka na sa mga kabat sa Ateneo, kan high school batch 1981, na pumundo na managan na kasusugal bago maging huri ang gabos. Ana estilo ni engineer, pag may bagong kontrata siya ma-advance ning dakulang kantidad, tanganing itapal duman sa nainot na kontratang nahiro niyang kwarta. Inadvisean siya partikularmente kasarong kabats na padi na umuntok ng kasusugal bago mahuri ang gabos. Ninulita mayo man subot taong nag-asenso sa sugal. Siya si Engineer P, as in para sugal. Yan mga tugang sa tuya mga chismis sa ngunya na aga. Iniman ang sa idong lingkod si Dave Baduliano. Original na intrigero asin chismoso sa radyo. Si David Duliano nagbabalik sa programang Chismis is My Business.